ג' כי תצא איז דער טאג, די ערשטע טאג ווי אונז פאנג מיר אן בעזרת השם יתברך די series, די sculpture וואס רופט זיך Let's Kiss, Let's Kiss, ווייל דאס איז די energy, די משיח energy פון קישן, פון חיבור וואס ברענגט חידוש און וואס ברענגט תענוג, און X איז די סימבאל פון משיח, מ'האט געזאלבט מיט א X, און ס'האט און X טייטש משיח אין גריכיש, און עס שטייט טאקע אין גריכיש די גמרא ווען עס זאגט די סימן פון זאלבן די וועג איז זאגט די גמרא די גריכישע כי, כי ווייל כי איז גריכיש איז די X, so ממילא Let's X, Let's Kiss איז די איז די structure איז די sculpture וואס יעדן טאג ווערט עס מער געבויט איינס אויפן צווייטן, ס'איז המשכה און המשכה די חיבור און די חיבור וועט ברענגען נאך תענוג, און דאס איז די גאנצע קאנצעפט פון די X פון די app אויכעט, איז אזוי מען קען עס זעהן יעדן טאג, ס'וועט שטיין די טאג וועט מען וויסן אז דאס אלעס ביז יעצט איז פון דעם טאג, אז ס'שטייט א טאג פריער מיינט עס אז ס'איז פון א טאג פריער, אזוי האט מען אייביג געזעהן ווי מען האלט אויף די נעקסטע level פון פון חיבור וואס מען לייגט צו אויף דעם וואס יעדע טאג איז מחדש. איז איז די ערשטע זאך וואס איך וויל טון איז רעדן פון די קאנצעפט פון די ווארט ג' כי תצא. וואס הייסט די קאנצעפט פון די ווארט? ס'איז דאך מורא'דיג פלאי פלאים וואס דא גייט פאר. אידן האבן נישט קיין dates. ס'איז דא אזא זאך, ס'איז דא חדשים, חדשים, בבלישע חדשים. רמב"ן זאגט שוין אז די חדשים, בבלישע חדשים איז א זכר פון גלות בבל, פון די גאולה פון בבל. ביי על כל פנים, פשוט איז עס בבלישע חדשים. אבער אונז האמיר א אינטערעסאנטע טאג, אונז ציילן מיר די וואכן, אונז האמיר נישט קיין זונטאג מאנטאג, אונז האמיר זונטאג מאנטאג, אבער ס'איז דינסטאג פרשת כי תצא, היינט איז דאנערשטאג פרשת כי תצא, און ווען מ'שרייבט עס שרייבט מען ג' כי תצא, ד' כי תצא. לשון קודש איז, וואס איז די חידוש דא? די חידוש דא איז אזוי, חז"ל האבן גענומען א ספר און עס אריינגעלייגט, עס איז געווארן צייט, דאס הייסט איך, ווי בין איך געוועזן שמות, ווי בין איך געגאנגען דארט שמות, וואס איז שמות? שמות איז א ספר? ניין, שמות איז א צייט, ס'איז דא, ס'איז דא א שמות, איך בין געווען שמות ערגעץ, ס'לייגט אריין א מענטש וואס לעבט מיט די ג' כי תצא און כי תבוא, לייגט עס אים אריין זיין גאנצע צייט, די לייגט עס אריין אין א ספר אריין, און נישט נאר, אבער סאך טיפער פון דעם, ווייל באמת אריין צייט איז דאך איז דאך א baloney, ווייל צייט רעכנט מען ווי לאנג ס'דויערט אנקומען, אבער דאס איז נאר ווייל מ'האט זיך אפגעשטעלט ערגעץ, עכט וואס וואס איז לעבן? לעבן איז experiences, experiences איז בכלל נישט קיין צייט, אמאל קען מען זיצן איין מינוט אין א הערליכע beautiful פלאץ, און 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 עס איז סאך א טיפערע experience ווי ווי פינף יאר ערגעץ, so יעצט וואס ווי קומט אריין צייט? ס'איז אזוי ווי און די זעלבע זאך איז למשל מ'צאלט lawyers אדער מענטשן מיט צייט לויט לויט די שעה, עכט עכט איז עס א וועג וואס עס שטימט נישט ווייל א lawyer א גוטע קאפ קען קען צולייגן ער באקומט נישט פאר זיין גאונות פאר זיין חידוש ממילא שוואכט עס אפ. So בקיצור, ס'נעמט אוועק די עכטע, די עכטע זאך וואס ס'געשעהט, איז חז"ל האבן כאטשיג אזויפיל אונז געגעבן אז אז אונז קעמער געדענקען זמן, נישט לויט די טאקט פון א זייגער ווי כאילו סתם געהאקט, נאר די experiences, מ'האט experience שמות, ס'איז געווען אזא אזא מין experience און דעמאלטס איז דאס געשעהן, ס'איז ארויסגענומען אפילו פון די קאנצעפט פון צייט, so ממילא איז זייער שיין. איך וועל זאגן דעם אמת, איך בין נישט אזוי, איך לעב נישט אזוי מיט ג' כי תצא, ד' כי תצא, און איך האלט פאר מיר ס'וועט זיין א נייע experience, אז איך וויל טאקע יא לעבן, און איך וויל, איך וויל אז מיין טאג, מיין וואך, מיין חודש, מיין יאר, זאל זיין, די צייט זאל זיין א סדרה. יעצט איז, איז די, די נקודה פון די, פון די, די clip וואס וועט אייביג זיין ג' כי תצא, ד' כי תצא, צו זיין די טאג, עט זיין אביסל ארויסצוברענגען מיינע געפילן וואס איך האב וואס איך האב געפילט בשעת אונז האבן געפילט צוזאמען מיט שלום בשעת מיר האבן געמאכט די clips פון דעם טאג די experiences פון דעם טאג און אזוי ווייטער איז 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 קודם וויל איך זאגן א א געדאנק אויף ג' כי תצא אויף די חק פון ג' כי תצא דארט די פסוק רעדט דארט אז מ'זאל נישט מ'זאל נישט. נעכטיגן א טויטע מענטש געהאנגען, דאס איז די לשון הפסוק, כי תצא וכי יהיה באיש חטא משפט והומת ותלית אותו על עץ לא תלין נבלתו על העץ כי קבור תקברנו ביום ההוא כי קללת אלקים תלוי. יעצט יעצט סתם ס'איז אינטערסאנט אז. סתם א ווארט, אז ס'איז אינטערעסאנט אז אז די תורה האט מורא'דיג מקפיד געוועזן אז א מענטש זאל נישט, מ'זאל נישט זעהן א מענטש הענגען, ספעציפיקלי הענגען, הענגען איז די איינציגסטע וועג וואס מ'האט אמאל מבזה געווען א מענטש, מ'האט אים געהאנגען טויטערהייט, איז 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 מ'זאל עס נישט טון, און די תורה נוצט די לשון, ס'איז פונקט ביי דעם כי קללת אלקים תלוי. ס'איז נישטא אזויפיל מאל אין די תורה, די תורה נוצט צלם אלקים, אבער אבער איך דענק, איך דארף נאכקוקן, איך האב נישט נאכגעקוקט יעצט, אבער ס'איז נישט אזויפיל מאל די תורה וואס די תורה נוצט א מענטש אז ער איז גאט. עס איז אינטערסאנט אז פונקט דאס האבן די נוצרים געמאכט פאר די אימעדזש פון זייער גאט, וואס זיי זאגן אז אז ער איז גאט, א מענטש וואס איז גאט הענגט, אויסגעהאנגען. און און פונקט פונקט די זאך וואס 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 איז די תורה זאגט אז די ווייטסטע זאך וואס דו ווילסט קאנעקטן גאט מיט הענגען, ס'איז די תורה זאגט דאס איז די לעצטע זאך וואס דו זאלסט טון, דו זאלסט נעמען די מענטש וואס טאקע טאקע גאט, יא יעדע מענטש איז גאט, און און הענגען, דאס זאגט די תורה דאס זאלסטו נישט טון, אינטערעסאנט, אבער סתם, דאס איז נאר א געדאנק וואס איך האב אייביג געטראכט, איך מיין א יונגעל טראכטן. אז וויאזוי זיי האבן גענומען די זאך אין די תורה, דארט רופט די תורה אן די מענטש טאקע אלהים, און אויף דעם זאגט די תורה טאקע וועגן דעם הענג אים נישט, און און זיי האבן געמאכט די ממש דעם הפך, גערופן די גאט און געהאנגען, איז איך זאג נישט סתם, אלע אלע מענטשן, ס'איז נישט דא אזא זאך ווי רע, האלט איך זאלסט נישט, כ'מיין נישט אז שלעכטס איז נאר זיך טועה, טועה, על כל פנים, יעצט וויל איך וויל איך. סאו וויל איך זאגן מיינע מיינע פוינטס וואס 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 איך האב איבערגעקוקט די קליפס און וואס אונז האמיר געפילט צוזאמען פון די פון די אז אז וואס כ'האב מורא'דיג הנאה וואס כ'האב געזען איך האב געשמועסט די ערשטע טאג מיט שלום פאר אונז האמיר עס נאך געמאכט האמיר געשמועסט אז איין טאג מ'גייט עס מאכן ס'איז דאס איז דאך די קאנצעפט פון די עפפ דאס איז ארויסצוברענגען די עקספיריענסעס עס דאקומענטן. און ס'איז דאך אזוי שיין, אונז האבן געארבעט מיט א זאך, אונז האבן געזאגט ווען זענען דארט געוועזן אין די אין די אין די אין פעסטיוואל אין PSF, האבן מיר געזאגט לאמיר טוהן אויף א וועג פון חיבור, פשוט ווייל אונז האבן געוואלט האבן די עקספיריענס, האבן מיר געטראכט אה, לאמיר אינגעידזשן מענטשן, וואס זעמיר אינגעידזשן מענטשן? מ'טראכט פון משיח, לאמיר אינגעידזשן מענטשן מיט א משיח זאך, און למעשה די אינגעידזשן מענטשן דאס איז אזא חילוק, סתם איך זאל ווען רעדן מיין פוינט אהין אהער, יעדער איינער זאגט א אנדערע וועג, דאס איז חיבור, דאס איז חידוש, און דאס איז תענוג. און דאס דאס איז כוס, דאס איז די עפפ, סאו איז איז סאו על כל פנים, און חוץ פון דעם איז אויכעט אז ס'דאקומענט עס, כ'קען עס איבערקוקן, מ'ענדזשויט עס, מ'קען רעדן דערפון, מענטשן זאגן מיר אה יא דאס יענץ, ס'איז ס'איז זאכן, סאו גאט עקט אויס אויך ווי שיינע מיידלעך, יא אלעס איז גאט, און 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 ס'איז איך זע עס ארבעט פאר מיר טאקע, מיר האבן געהאט נאכדעם פון אסאך מענטשן יעדער האט זיך געזאגט זיין כ'האב ליב געהאט שלומי האפמאן ווי ער זאגט. ווען די הייליגע משיח איז גייט ארויפפולן צו די בויס, אזוי הנאה געהאט, ער לעבט עס, ער עקספיריענסד עס, ס'איז נישט עפעס א דמיון, ער זעט ווי ער פולט ארויף, מען נוצט עס נאר ווען מען פילט עס. נאכדעם נאכדעם ווי הייסט נאר שמעון פראנק, משיח גייט זיין פון אונזערע, דאס דאס רעדט מען ווייל ווייל מען ווייסט, ער רעדט ווייל ער פילט ער איז אויף א גוטע פלאץ, דארף עס קומען פון דארט. און אזוי אזוי יעדער איינער האט זיך געהאט זיין וועג, אה, און מאטא, מאטא פראנק האט מיר געזאגט א פלאות'דיגע זאך, ער האט מיר נאכגעזאגט פון ר' נחמן, און יעצט האט מיר האט ער מיר געשיקט די מראה מקום אויכעט שוין, אז דאס זאגט ר' נחמן אז אז ביי חסידים עט משיח האבן, ווייל די שאלה וואס איך האב געפרעגט יעדעם איינעם איז געוועזן צו משיח גייט האבן א איזי פעלד צו קאנווינסן, איך האב געפרעגט קודם בכלל צו ס'גייט, וואס ער גייט טון, ער גייט קומען קאנווינסן, ער גייט, וויאזוי מ'פיקטשערט זיך ס'גייט געשען, באט ביי מאטי האב איך שוין געפרעגט מער צו ער האלט אז ס'גייט זיין אזוי ווי משה רבינו וואס האט געהאט א הארד טיים מיט די אידן, אדער ס'גייט זיין, ס'גייט זיין, ס'גייט זיין גרינג. האט ער געענטפערט אז ר' נחמן האט א סטעיט, ער האט זיך דערמאנט א מימרא פון ר' נחמן, ער האט מיר נאכגעזאגט א מימרא פון ר' נחמן, און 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 יעצט האט ער מיר שוין געשיקט אפילו די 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 שטיקל פון ווי ס'איז פון שיח ספר קודש וואס רבינו הקדוש אמר משיח וועט האבן א שווערערע ארבעט מיט די חסידים ווי מיט די אפיקורסים, און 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 דא אונטן זאגט ער נאך, דאס איז נאך מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנט, דא זאגט ער, קען עס נישט עפענען, יא, דא זאגט ער אז מ'האט געהאט טענות פארוואס ער דרייט זיך מיט די אפיקורסים, ער טרייט זיי צו קאנווינסן, האט ער געזאגט די חסידים מיט די ברייטע ארבל זענען אויסגעקנעט מיט אפיקורסות, דערצו זענען זיי נאך נאראנים אויך, זיי, די אפיקורסים, זענען כאטש קלוג, די חסידים מיט די ברייטע ארבל. אינטערעסאנט, ר' נחמן האט געהאלטן אזא זאך, אבער איך זע חסידים, טייערע מענטשן, יעדעם איינעם, און איך ווייס נישט וועלכע חסידים ר' נחמן האט געהאט, אמאליגע חסידים, היינט זענען אלע גוט, און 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 אבער ס'איז אינטערעסאנט, און ס'איז אינטערעסאנט אבער א בליק, על כל פנים איז די שבת איז געוועזן פלאי פלאים, איך האב געזאגט פאר פאר די דזשעי דזשודא אויף זיין אויף זיין אויף זיין סעט האב איך געזאגט ס'איז ממש עולם הבא, איך בין געווען אין אזא טייערע פלאץ, אזא זיסע פלאץ, און יא, און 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 אזוי האבן מיר ממשיך געווען די טאג, און איין זאך ברענגט די צווייטע, און אזוי וועלן מיר ממשיך זיין און צוזאמען צוזאמען מיטהאלטן אונזערע אלע שיינע עקספיריענסעס וואס וויאזוי ס'ארבעט איז אז אונז צוזאמען, איך בין די מחדש פון די עקספיריענס, דאס איז מיין סעט אפ דא פון די אזוי גייט די גאנצע עפפ ארבעטן, א יעדער איינער איז מחדש די עקספיריענס, איינער אפערט די עקספיריענס, איינער פראפאוזט עס, און מען עקספיריענסט עס צוזאמען, און נאכדעם שלום דאקומענט עס, סאו די אלע די אלע וועגן וויאזוי עס איז דאקומענט, די שיינע וועג, די אלע זאכן, די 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 נקודה וואס מען זאגט, ס'איז אלעס גוט אויסגערעכנט פון שלום, שלום האט די האט די פיינעל סעי אויף די פארט, אבער איך בין אויך אינוואלווד 100%, און צוזאמען מאכן מיר א ביוטיפול ארבעט חברה, קאמענטס, האטס הנאה, לאמיר צוזאמען, די ענערדזשי פון ביידע, גייט די ענערדזשי פון אונז אלע גייט זיין נאך א נאך א לעוועל פון מיקס, נאך א לעוועל, לאמיר הערן פידבעק, אזוי קען מען עס מאכן נאך אינטערעסאנטער פאר יעדעם, לחיים לחיים לחיים, לחיים לחיים, לחיים לחיים אונז אלע צוזאמען.